Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ji, añí onorar bái Muhammad Riyaz. Ji, añí onorare cíkaiyum de, kessú lamattún topic ókkol diya asé, e inor difference ore. Tóile e topic inore añára bála gorí buzibálla kucíc goijjum. Acá gorí onora beci sobok ibá beci zoruri mone goríban. Cúru gorí tóile. Cúruttu asé de everywhere, baade somewhere, baade asé de anywhere. Erfor lamattú asé de nowhere. Buijjó né? Baade yar lamattú asé añára quick tips or sai mane. Toi e sairgúlore añára sobok ore cúru goijjum. Tóile onora video bare cúruttu añára céc foijjonto saibálla kucíc goríban. Toi incállah tóile añára foila cúru part ore ki goijjum? Cúru goijjum. Foila cúru part or mazé asé de ki hoilé everywhere. Everywhere hoó de ibá añára estemal goijjum de, ibá ore refers to all places. Fottí ekkán zagalla ki goré ibá estemal goré. Dui lombor mazé hoó de used in positive sentence. Positive sentence mazé estemal goré. Mean mani óilde goré in all location. Hár ekkán zaga mani. Example mazé saidde dekíle añára bála gorí buziyum. Tóile cúruttu asé de, I looked everywhere, añí fottí mikká sailam, for my keys, añár sabilla buli. Dui lombor mazé asé de, she travels, íba sófor goijjíl, everywhere, fottí mikká, in the world, sára duniyar mazé fottí mikká ki goijjíl íba sófor goijjíl. Ehón de né, tin lombor mazé asé de, his name is known, ítar nam zana asé, everywhere, fottí mikká ítar nangan mochúr, zana asé hoddúr. Sair lombor mazé asé de, the children run everywhere, fuaingín fottí mikká duñijjíl, in the park, hore baganor mazé. Fañs lombor mazé asé de, everywhere I go, fottí mikká añí zai, I meet kind people, añí rahámotolla maincór loi ki ói, dola ói. Baade añára dui lombor sai cíkiyum de somewhere hoó de ibáre. Añára somewhere hoó de ibá kiyólla refer goré ar kiyólla estemal goré sai. Ibá refer goré de ibáre to an unspecific places but not all places. Fottí ekkán zagalla estemal no goré, some place ot somewhere hoó de ibá, mani adójja ekkán zagalla ki goré, estemal goré. Hámica bore often used in a positive sentence. Ibá hámica positive sentence ot estemal goríbo, offer or mazé estemal goríbo, when the exact place is unknown. Ze zagagín mani añára ki no gorí, mani no zani de endilla zagalla ki goríbo, estemal goríbo. Somewhere hoilé honó mikká eriyé. Example mazé saidde dekíle, toi let's go somewhere nice for dinner. Aiyó añára honó mikká zai, bála raitor hánalla buli né. Dui lombor mazé asé de, I think, añí báfir de, I saw him everywhere in town. Añí ítare dekílam town or mazé. Tin lombor mazé asé de, can we sit anywhere, somewhere quiet? Añára nizamor sáte honó mikká boi tái faijjum né? Sair lombor mazé hoó de, she want to live everywhere near the beach. Íba beach or honó ekkán zagar mazé ki goittó sar, táibolla sar. I left my phone somewhere in my house. Añár mobile gán góror mazé honó zagat félai aigiyói hoó de. Buijjó né? Tóile añára tin lombor saiyum, tin lombor mazé asé de anywhere hoó de ibá. Anywhere hoó de ibá ki refer goré hoilé, refer to any possible place. Ze honó ekkán hára de endilla zagalla refer goré. Ar ibá estemal goríbo de ibáre use in question, negative question or mazé estemal goríbo ar conditional or mazé estemal goríbo. Ibár mani óibo de ibáre zené óuk horé, en hoiyóre mani óibo. Anywhere hoó de ibá horé en hoiyóre mani uçíbo hoó de. Example sai añára bála gorí buziyum aró. Toi example mazé asé de, do you want to go anywhere this weekend? Tui e háftar mazé honó mikká zaibolla só né? Honó ekkán zagar mazé zaibolla só né hoó de né? Dui lombor mazé hoó de, I can't find my wallet anywhere. Añár dollar añí honó mikká no fai, en hoó de né? Baade tin lombor mazé asé de, you can sit anywhere. Tui honó mikká boi faribá, where you like, zere tui fosón goró. Baade sair lombor mazé asé de, if you go anywhere, zodi tui honó mikká zodde dekíle, take your ID card, tuáñr ID card gán tui ki goríba, rakíba. Fañs lombor mazé hoó de, he didn't go anywhere. Ete honó mikká no za, yesterday, goto háliya. Toi baade añára sair lombor option ore zai saiyum boi. Sair lombor option or mazé asé de nowhere. Nowhere hoó de ibá kiyólla, ibár mani ki sai? Means no place at all, zero place hoó de. Mani ibá honó ekkán zagalla no, honó zaga sára hoó de ibá estemal goríbo de ibá. Baade used in negative meaning, mani negative mani or mazé estemal goríbo, but without not. Not ore estemal no goríyóre kintu negative ot zaiyóre estemal goríbo hoó de. Example sailé añára bála gorí buziyum aró. Example or mazé asé de, there is nowhere to sit in this room. E room or mazé tákibolla honó zaga nái hoó de. Nowhere, honó zaga nái. Kintu ere not estemal no gorí, kintu minus negative ói de. Dui lombor mazé, he went nowhere after school. Ete iskul baade ar honomikká no zaile hoódde. Tin nombor mazé de, nowhere is safer than home. Honomikká zaga yían óile górottún aró ki bála safe hoódde. Hono zagattún aró gór hoódde yían safe hoódde. Sair nombor mazé de, I have somewhere to stay tonight. Añí aziya keéngoijjí, honomikká táikki ratiya hoódde. Fañs nombor mazé, the missing cat is nowhere to be found. Añí zigói de bilawá honomikká fa no zar hoódde. Toi acá gorí onora buzí faijjó, tóile añára e sóbok ibáttun e sairgúa point ore cíkiyóre learning outcome ki faiyé añára yíanore sai. Toi ehón sairgúa cíkki dine añí onorar baçí mazé uggúa mani point lói thíp lói buzái dim, baade añárar sóbok céc ói zaibói. Toi everywhere hoóde ibáre añára estemal gorí de bóle kiyólla hoilé in all places. Hár ekkán zagar mazé añára everywhere hoóde ibá estemal goijjum, hár ekkán zagalla. Dui nombor mazé añára somewhere zibá asé ibá estemal goijjum de kiyólla hoilé ekkán adójja, mani dóro sára, mani añí ó zagat zaiyum hoiyóre adójja ekkán zagalla estemal goríbou. Yían zaga tui no zano, ki zaga hoi no faro. Tin nombor mazé añára estemal goijjum de anywhere hoóde ibá estemal goijjum de, hár ekkán zagalla estemal goijjum negative question lóiyore. Tin nombor not no táibo. Baade añára zai cíkkim de, yá baade lamattú asé de nowhere hoóde ibá añára estemal goijjum de kiyólla hoilé hono ekkán zagalla de no, mani hono ekkán zaga no hoiyóre. Toi acá gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullah.